Natag bingka. Kita po tas. Tagbilang bingka. Init. Tapila. Gagmay lang. O, pila man. Wala po to, sir. O tagpila, pila ganay 20? 50? Way 20? Ha? Kuan lang, pila man mo ah. Gamay ron tag. Kore makaon ba? Wala free? O na, pila man mo. Lagi rin ako may free niya. Katmon. Bingkahan sa Katmon, no? Hello, nakapalo ko eh. Ha? Nakapalo ka na ako? Ha? Kapal? Oo. Nakapalo, taganti ka sticker, oh. Tagaan ko na ko. Oh, sticker. Sticker lang. Oh, plaster man niya dala oh. Oh. Ina, ako ni papilit resiga. Di tayo, 20 rin, ako rin makaon. Oh. Katong dag ko init. Pila mo na? Ajis. Kana lang tulo. Ah. Usay pangan yung store dire? Tangtang sa tino, yung tino. Oh, di na nato kuan. Tangtang sa yung Unsa may pangan nimo sa imong store? may na Corrientes. Merna Colyantes. Sige, sige. Lang kuwin. Kuwin lang. Ha? Pinumano ka na ko sa sir. Oh, 50 na lang eh. Ito na lang. 50 na lang. Oh. Followers ako sa ma'am de. Okay, so bye-bye dito. Lagi. Nabot ko dito kuan, sugod nako gihatod sa sugod. Oh, mga good. Lamat kay mama. Lamat. Sige.